incluso cuando abordamos temas de la chiquitanía, temas de las mujeres chiquitanas y de otros escenarios, como la deforestación, los incendios forestales, el jaguar sigue emergiendo porque toda esta zona es tierra del jaguar y el jaguar se va quedando sin alimentos, sin territorios, sale escapando de los incendios, sale escapando de la deforestación y el pobre animal prácticamente se va quedando sin alimentos y sin casa. Y si al jaguar le va mal, en realidad a nosotros los humanos nos va mal, porque el jaguar es el termómetro que te mide la salud del bosque.